Okay, let's go. Okay. Hey guys, welcome to my channel. My name is Sake. Welcome. Hey guys, today we are doing something different. We are doing a get to know me. Ndibonile uba abantu abandazi azange ndake ndenza i get to know me. So kuba ke ndiriche i-400 subbies, so ndiye ndaqonda make nenze get to know me because abantu bam abandazi. So first things first, I would like to thank my friends, my subbies. Khona colleague yam yathi uyabona ndiyasebenza apha ndirecruit abantu uba mabasubscribe kwi-channel yam. Thank you so much ke sisi, undincedile kakhulu. Kushota njengoku 100 subbies sifike kwi-500 subbies. Thank you so much guys. So ke into endizoyenza ngoku ndizokwenza i-get to know me, ndizi-introduce to abantu abangandaziyo, if bakhona abantu abangandaziyo apha kule channel. So igama lam ndinguNompumelelo Nzala, born and raised in the Eastern Cape, eCala, kwilali ekuthiwa yi-Asketon. Ndine-siblings eziyi-10. Siba yi-10 ekhaya, but oyi-1 wasweleka ke ubrother wam. So siba yi-9 ke ngoku sisonke endlini. Ndizalwa yintombi yoThiyane oMahlangabeza, oNkomonde, ihlubikazi. Utatam ngumqwathi, so ke ndiyintombi yaseMaqathini. Unonikazi, oTikela, onzwayibani. If bakhona abantase, hey. So guys ke ndifunde pha e-Asketon, e-Asketon i-grades zam eziphansi, grade 1, grade 2, grade 3, and then xa ndiqala u-grade 3, and then we lost our father, wasweleka utata. And then umalumekazi wam ke wandicela kumama, wathi ufuna umphungulela umthwalo since ezoba nee-responsibility ezininzi and then sibaninzi and then akusekho nomyeni yakhe. So wathatha umntana oyi-1, which is mna. And then I moved to eLady Frekokwabo, umalumekazi apho wayesebenza khona, eteacher khona, but wayenendlu eQueenstown. Umzi wakhe useQueenstown but eteacher pha eLady Fre, kwilali ekuthiwa kuBewu. So I moved to eLady Fre, ndahlala naye, noba ndahlala naye unyaka ndifunda phaya. Yena emane wayesebenza phaa but ehlala eQueenstown, so every wayerenta, ikhona iflat wayeyirenta phaa eLady Fre. So ndandihlala naye ke mna ke phaa kulaa flat from Monday, Tuesday, Wednesday, during the week. And then on the weekends, on Friday wayemuva to endlini yakhe eQueenstown. So mna ke ngondandihamba ndiye kokwabo ndiyohlala nomakhulu, ndigcine ngumakhulu phaa kwi-weekend yonke. And then on Monday when she comes back, and then I move to eFlatin, and then we stay together there until i-weekend. Njalo simane senza lolo up and down. And then umalumekazi ke wawadecide uba wabuyisa u-cousin sister wam, wayefunda e-boarding school. She was at the boarding school, and then she had to come back. Ndahlala naye ke ngoku eQueenstown nomalume. And then we stayed with my uncle, her husband, and no cousin sister wam wabefunda eQueenstown yena. And then I moved to Queenstown, ndahlala phaya, ndafika ndafunda ezibilini eLukhanji, my grade, ndagqibezela ugrade 3 wam, grade 4. And then esasikolo eLukhanji yayiphela kugrade 4. And then I moved from eLukhanji to eSixishe, and then ndafunda my grade 5, grade 6, grade 7 eSixishe. And then
I moved to a high school, Bulaleni High School. I did my grade 10 there, grade 11, grade 12. I passed my grade 12, and then ndazama apply. I couldn't find isikolo, and then I moved back to Ecala, Askiton, and then I stayed there. I think it was 2013. Ndahlala phana, and then xa kuzophela 2013 phaa ngoSeptember, I moved to Cape Town to stay with my brother and my sister. And then xa ndifika apha ndafuna isikolo, and then ndafumana isikolo False Bay College. And then I did my business management course there. I did N4, N5, N6 with business management. And then when I was about to do internship, which is the practicals with business management, and ndafumana indawo ndikhangela, and then nda-apply ke ngulo msebenzi wam ndikuwo ngoku. Ndalinda which nabe ndilindile, but nabe ndikhangela futhi nendawo endizokwenza kuyo le as practicals, the internship. And ndafumana, and then I gave up sana, ndathi let me move back to Ecala in the Eastern Cape. Ndahamba xa ndifika phaya noma ndahlala about 3 to 4 weeks, nyanga. And then I received a call from lo msebenzi ndikuwo ngoku, ndabe ndibizwa for interview, induction and everything. Likely umama wayesihlambile impahla zam, ndihlambile impahla ndira noma kwakuthini lam yena waye abandihlamba impahla zam, wazisonga esuitcase yam. Ndafumana i-call, uma ndayifumana phaa ngo-4 late, kuthiwa sisi uyafuneka kwi-interview ekuseni ngo-7 eCape Town. Yho, ukubaleka ke, fowunela umamam because ndandisendlini kasista wam. Fowunela umama, mama ndifowunelwe ke kuthiwa eCape Town mandibuye for i-interview. Yho, umama wathi ukama mntanam ndikuhlambele impahla zakho ndazifaka esuitcase yakho. And then ndabuya ndafika ndahlamba, thatha ibag ukubaleka nomama ke undiseteksini. Safumana imoto, likely imoto ekhawulezayo. Ndabe ndimxelela lo bhuti uba ndiyaleqa, ndifumene i-call eQueenstown, funeka ndifumane funeka ndibe phaa ngo-7 for i-interview. Yho, hayi ke sana laa bhuti wabe-friendly naye, wakhawuleza wabaleka. Fika eQueenstown, bamba iteksi, ndifumana iteksi iteksi yogqibela ephumayo. Ndangena, ahamba, ndahlala ecangweni intombazana, apha intombazana endihleli nayo yabisibalisa nayo, safind out ke uba siya endaweni enye nayo ifowunelwe. So sahamba ndafika ke ngoku apha eCape Town. Fast forward, ndaya kwi-interview, and then I passed my interview, and then ke ngoku ndamsaya for induction. And then that's when I met my husband. Ndabona umyena kulo induction, kulo msebenzi ndisebenza kuwo ngoku. And then in 2000 and then in 2021 I got married. Satshata nomyena, kulapho ke ngoku ndizofumana igama elitsha. As a Xhosa Makoti, they give you a new name and a new surname. Yeah, ndanikwa igama. Utata, my father-in-law gave me igama elitsha, wathi ningusakhe. Ndafumana nefani yomyena uDodo. So yakhe ndiyinkosikazi yokoNxabane, oBaba Nomhlehlo, oRhibela, oNcokazi, oMeyiwa. Yeah ke guys, eligama ke unika igama ke liba ne-meaning yakho, zinanikwa. And then usakhe means to build, to starting a unity. Bas ndibakhe sakhane ngenze namenam. And then yeah guys, kanjalo ke. So sisebenza sobayi-2 ke nomyenam.
chomi yam, i-colleague yam, i-roommate yam. Yeah, sihlala sobabini, and then in 2025 we bought a house. Sihlala sobabini ke apha. Andikabi namntana, but on the other side umnye nam unomntana. A beautiful baby girl. Nizoyibona nani as time goes on. And the in-laws, my father-in-law and my mother-in-law bahlala apha eCape Town. So nizomane nibona xa ndiyokotiza because ndike ndikotize apha eCape Town sometimes xa ndiyobavizithela. So ekuhambeni kwexesha nizawubona ke xa ndiyokotiza apha emzini am nase-Eastern Cape xa sigodukile. Ndizawukwenza i-traveling vlogs. Yeah, so ke ngoku into endenze uba decided to open a YouTube channel. Ndifune udocumenta ulife wam wethu, so that ndifuna ukhipha nje ii-memories, ndizokwazi ukubuyela back ndijonge uba ulife wam wahamba kanje until now. Yeah ke guys, so ndizokwenza ndidocumenta i-life yam, i-daily lifestyle in a form of i-vlogs. Ndizokwenza ii-vlogs, weekly vlogs. Nizobona nani, ndizozama uyenza ibe raw, unfiltered content. I hope you guys nizohlala ke xa nibone le video, ni-subscribe. If is there anything I omitted, please comment on the comment section, then I will answer on the next video. Thank you so much guys for watching, and ifuna uyitsala ibende yiloo nto ke ndiyabulela. Thank you for subscribing. Roads to 500 subs. Bye guys. Ayisala libele noma ndiyaphunga.